Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good night, good morning, good afternoon, dan good day, everybody. Welcome back to my channel RM Manapa. Don't forget and we eat bakso, eat potato, eat terong-terongan, is tomato with saus sambal chili. Ya. Ya, don't forget and praying. Jangan lupa untuk berdoa karena berdoa itu penting, guys. Walaupun orangnya jarang dekat dengan Tuhan, tapi kita jangan sombong kepada Tuhan, guys. Sip. Berdoa sebelum makan mulai. Bismillahirrahmanirrahim ya. Pembukaan dulu, guys. Hello semuanya, dari Sabang sampai Merauke, dari India sampai ke India lagi, dari Indonesia ke Indonesia lagi. Mari kita makan, guys. Ngajak makan untuk semuanya, for all to eat. Ladies and gentlemen and sister men and sister. Makan, guys. Yo, we eat then. Just happy. Muah. Jangan hilap sambal nasi lalap. Rencana ke Gorolongan, guys. Makan bakso pakai tomat, so nikmat. Mantap nih.
Hmm. Bakso nanya. Wah, imanya nasi perlu ditambah deh jika nama ayah. Aduh, mantap kieu. Hmm, sekarasa emang. Saking ku enakna ketika sekarasa nge-save. Sekekar kayak 2 menit. Hmm. Ah, woi wortel gas. Wah, mau nasi gas no. Tadi gak tadi teu kurang loba kumaha. Kilo-kilo udah sama. Tur ngerasa gedeng mah. Oh, nuan sanggup ieu mah. Duh. Gas. Mesinnya gas, nasinya ada habisnya. Tinggal ditambah lagi. Tunggu sebentar, gas. Break iklan dulu. Dia ngaca heula dia mau sanggup teh aing ah. Kabur lapar manten atuh. Oh, jadi gas kendala mau sangu keur nyangu heula. Na Magicom. Nah, daguan heula we gas, tumbae gas. Lapar mah bisa diengke-engke. Loh, tuh ditambahan deui gas. Sangu deui gas. Gaskeun deui, tong punung. Ah, tong punung. Mau. Hmm. Tahu kan? Alkeun.
Nikmat guys. Tong salah itu minumnya Sprite guys. Udah terkecil ngaburuk buk. Buat teman-teman yang udah nonton video saya, thank you very much. Jangan lupa like, comment, subscribe. Terima kasih sudah menonton. Dadah. Assalamualaikum.